Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programamız Gün-gündän. İsteerim sölemää, ani aprel ayında adêrız programaları baalı ana dilinnän. Aprelin 27-sindä gagauz halkı nışannayacek kendi yortusunu, ana dili yortusunu. Onun için programanın çeketmesindä isteerim okumaa bir-iki sıracık, angılarını yazdı bizim yazıcımız, peetçimiz Valentina Bujilova. Ana lafım, ana dilim, ölä gözäl, ölä yalpak, masalına da sevindim. Hem türkünä ölä sıcak, paalıysın, gagauz dilim. İisilmä, sade genişlän, seni bän o kadar sevdim, ki bän bir gagauz uşaan. Zaman hayır olsun deerim taa bir kerä, saygılı siiredicilär. Büün bizdä programada Gavril Gaydarcı adına liţeyindän gagauz dili üüredicisi Ekaterina Dragneva. Ekaterina Afanasyevna, zaman hayır olsun. Hayır olsun, Zinaida. Te bu laflardan sora isteerim sormaa. Siz nicä ayırdınız gagauz dili üüredicisi zanaatı? Elbetki, isteerim burada alayım esaba zanaatımı, çünkü benim zanaatım çekiler ayledän. Benim anam bütün yaşamasını, deyecez, çalıştı uşakların arasında. Bän dä bir küçük olarak gördüm bunnarı. Büük kakum da, elbetki, üüredici, aldı zanaatı üüredici. Bu üzdän dä bän, örnek oldu bana deyni benim aylem. Bän ölä sanêrım, hem dä severim kendi zanaatımı. Ana dili yortusu bizdä bütün aprel ayı gider. Bilerim, ani herbir üürenmä kurumunda, uşak başçalarında geçer türlü konkurslar, şiir konkursları. Dün bizdä efirdä vardı üüredici uşak başçasından, söledi, ani onnarda da geçärmiş şiir avşamı, neredä analar, bobalar hem uşaklar barabar şiir annadaceklar. Masal koydular uşak başçalarında. Sizin okulda da bilerim, ani aprelin 17-sindä geçti bir büük yortu. Bir büük yortu, neredä bulundu bizim kolegalar da. İsteerim bakalım bu süjeti, nesoy bu yortu geçti. Hadi bakalım. Uşaklar üçüncü klastan 11-inci klasadan katıldılar bu programaya. Annattılar şiir, çaldılar türkü. Bizim liţeyimizdä, tek bizim liţeyimizdä var hor, angısı pek gözäl çalêr patriotik türkülerini, diil sade gimnı, gimnı biz her sıra çalêrız, hem bütündän çalêrız gimnı. Çok gözäl türküleri uşaklar beenerlär, hem çalêrız diil sade yortuda, ama uroklarda da. Ama büün biz gösterdik nesoy en becerikliimiz, en üüsek becerikliimizi. Uşaklar annattılar kendi duygularını, içindän ani geler sevda için. Biz annattık çok türlü sevda için. Anaya, bobaya da, vatana da, gençlerin arasında da, Allaha da sevda için annattık. Hem annattık çok avtorların yaratmalarını, deyecez, poetların, gagauz poetların da yaratmalarını, üürenicilerin dä yaratmalarını, hem dä Saveliy Ekonomovun da şiirini sevda için, angısının adınnan baalı bizim bu yıl. Lääzım terbiye etmää uşaklarımızda sevda kendi ana dilimizä. Zerä nicä anayı, nicä topraa ayırmêêrız biz duuduykan, ölä dä dilimizi biz ayırmêêrız. Te bizä düşmüş o, bu dil, biz onu lääzım sevelim. Bizim borcumuz onu sevmää. Zerä o bizim dilimiz. O bizä taa yakın dil yok nicä olsun gagauz dildän. Uşaklar nışannadılar, ani kendi ana dilini çok severlär hem herzaman çalışêrlar onda lafetmää, ki o ilerlesin. Benim ana dilim o gagauz dili. Bän duudum gagauz ayledä, hem dä bän taa küçüktän işiderim, nicä lafederlär gagauzça, hem dä taa küçüktän bilerim bu dili. Bän sanêrım, ani biz lääzım ilerledelim bu dili, neçinki biz ilerletmäz bu dili, bizim halkımız kaybelecek. Biz genç olannar, hem dä biz bu dildä lafetmäz, yok başka insannar, angısınnar lafedeceklär hem dä ilerledeceklär onu. Diil lääzım utanmaa bu dildän, neçinki o bizim ana dilimiz. Bän sanêrım, ani lääzım lafedelim gagauzça, lääzım lafedelim ana dilimizä. Zerä diil lääzım onu unudalım. Neçin ki bizim uşaklarımız lääzım bilsin bu dili. Hem bu onnar nicä bir tradiţiya. Bän sanêrım, ani herbir insan lääzım bilsin ana dilimizi, neçin ki onu biz işideriz taa küçüklüümdän, anadan, bobadan, onu biz üüreneriz okulda. Bän üürenerim onu birinci klastan, hem bän sanêrım, ani herbir insan lääzım onu bilsin, neçin ki biz var nicä gidelim herbir kasabaya, hem biz diil lääzım unudalım bunu, unudalım ana dizilerimizi, ana bobalarımızı, ana tarafımızı. Gavril Gaydarcı adına liţeyindä, nicä dä avtonomiyanın çoyu üüretmäk kurumnarında, ana dilimiz yortuya adalı olaylar çiçek ayın başlamasından geçerlär. Tatyana Stavilova, Natalya Jelezova, Aleksandr Glekov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Ekaterina, büün, şindi gördük o süjeti, bizim kollegalar yaptılar, çok meraklı yortu geçti. Başka yortuları nesoy geçirersiniz maasuz bu ayın içindä? Neyä katılêrsınız? Bizdä aprelin 1-indä açêrız bu ayı. Elbetki, çekeder bizim günümüz sabaadan, açan biz bu emblemaları takêrız herbir üürediciyä, üüreniciyä. Bizim emblemalar göstererlär sevgi ana dilinä, sevgi simvollara, sevgi vatana, sevgi ana-bobaya, sevgi ana tarafına. Bütün ayın süresindä geçer türlü meraklı meropriyatiyalar deyecez, konkurslar. Bu meropriyatiyamız üüsek uurda geçti, çok musaafirlerimiz vardı. Ama burada isteerim söleyim, ani bakmayarak, ani bizim liţeyimizdä diil sadecä gagauz dili üüreniler, ama bulgar dili dä. Bizim yortumuzda pay aldı üürenicilär, angıları üürenerlär bulgar dilini. Horda çaldılar gözäl türküleri gagauz dilindä, ama onnar üürener bulgar dilini. Biz göreriz buradan, ani uşakların var sevgisi deyecez, havezi üürenmää gagauz dilini. Gagauz dilini üürenmää deyni, elbetki, o lääzım çekilsin ayledän. Ayledän ana-boba lääzım lafetsin ana dilindä. Savaşêrız biz şkolada hepsinä çok kuvet koyêrız ki, ana dili ilerlesin, korumaa. Gagauz dili o dünnä dillerin biridir, angısı kaldı bizä dedelerdän dä, biz onu lääzım koruyalım, ilerledelim. Ekaterina Afanasyevna, söläseniz, siz büün o insannar, angıları terbiä ederlär hem üürederlär bizim uşakları ana dilinä. Zor mu büün üüretmää, deyecez, büünkü uşakları? Çünkü, deyecez, internet, tehnologiyalar, telefon, kompyuter, nesoy derslerdä savaşêrsınız, demää, tutmaa onnarın bakışlarını maasuz büünkü temada, deyecez, dersin temasında. Başlankı klaslarda zorca mı üüretmää uşakları gagauz dilinä, bän söleyecäm, en ilkin biz lääzım onnarı meraklandıralım. Meraklandırmaa o en önemli, çekmää o uşaan havezini. Neçinki uşaklar büünkü gündä zorlanêrlar serbest lafetmää. Onnar belki dä utanêrlar, ama savaşêrlar. Biz buna çok kuvet koyêrız. Uroklarda kullanêrız türlü metodları. Hem dä biz bileriz, ani büünkü vakıtta interaktiv taftaları, neredä biz bu platformaya Canva kurêrız türlü oyunnar mı, krossvord mu, bitir cümleyi, türlü metodlar var, angılarını biz kullanêrız uroklarda. Uşaklar büük havezlän interaktiv taftasında yapêrlar bu sınışları. Var ölä metodlar, yıldız yıldırımı, neredä onnar, var soruşlar, kim, ne, ne yapmış. Onnar lääzım kursunnar bunnara görä, tekstä görä, içindeliinä görä soruş. Bunnar büük havezlän yapêrlar. Ama burada hep o kadar deerim, ana-boba lääzım lafetsin. Biz lafederiz uroklarda, Hepsi annamêêr. Biz bunu bileriz, ama savaşêrız, ani lafetmää, lafettirmää onnarı, uşakları. Sölesene, taa orta klaslarda, deyecez, büük klaslarda, liţey klaslarda uşaklar havezlän mi üürenerlär ana dilini? Var mı onnarın istemeleri? Hay, küçük uşakları annêêrım, bilerim, ani çoyu geler uşak başçadan, bilmeer gagauz dilindä, ya ki dä az biler. Benim, deyecez, küçük kızım, o da gagauz dilindä lafetmeer, büük lafeder. Sölesene, te başlankı klaslarda çok mu uşak biler halizdän gagauz dilini? Demeyecäm, çok bilmeer. Neçinki küülerdä bileriz, ani ayledän çekiler gagauzça lafedän. Sokakta da uşaklar taa çok lafederlär. Ama şkolalarda, kasabalarda az lafedän uşak var. Lafederlär, zorca lafederlär, ama az. Var, bizim liţeyimizä geldilär Tomay küülerdän, Kongaz küülерindän. Uşaklar lafederlär, lafederlär, savaşêrlar lafetmää. Te orta klaslarda hem liţey klaslarda durum başka türlü mü? Taa mı çok bilerlär gagauz dilini? Demeyecäm, ani taa çoyu lafeder gagauzça. Annamaa, deyecäm, çoyu annêêr. Var nicä demää, ani hepsi annêêr. Biz zorlanêrız lafetmektä, sözleşmektä. Bunda biz zorlanêrız. Te sölesene, sän dedin, deyecez, başlankı klaslarda oyun metodunu, a büükleri neylän meraklandırêrsın? Eer küçükleri türkü var nicä çalmaa, masal göstermää, büüklerä lääzım başka yaklaşmaa, başka metodlar kullanmaa. Kurêrız metod KUB, sinkveyn, neredä analiz yapêrız, harakteristika personajlara, belli ederiz onun kalitelerini, ama Te sölesene bana, hazırlanmaa derslerä gagauz dilindä kolay mı? Var mı lääzımnı material, video material, foto deyecez? Çünkü sän dedin, ani var interaktiv taftalar, orada nesä dä lääzım göstermää, lääzım fotoslayd yapmaa, prezentaţiya, nicä gider hazırlanmaa? Bän hazırlanêrım derslerä kendim. Hepsini bu sınışlarda kendim düzerim. Kurêrım kendim onnarı. Neredän alêrsın material? Var mı lääzım? Osa, te nicä dünkü, nicä benim bir programada paylanım, üüredici dedi, ani internettän çok alêrım da, sora oturup başka dillerdän, makar rus dilindän çevireyim gagauz dilinä. Bizdä gagauz dilindä az bölä bir şey var. Biz hepsini kendimiz yapêrız, ama bän çevirmeerim bir şey. Bän oturêrım, açıp plannarımı, kurêrım oranın didaktik proektini, türlü, deyecez, sınışları tekstä görä onnarı kendim düzerim. Onnar beenerlär, büük klaslarda pek beenerlär, bu QR-kodlan test kurêrım. Modullerä görä test, ona telefonda da, çünkü bu yıl... Savaşêrsın kullanmaa internet, da, da, onnar kendileri görerlär sonunda, kaç soruşta zorlandı o, dooru yapmadı, neredä o taa becerämedi göstermää kendi düşünmeklerini, deyecez. Bu test bän kullanêrım kendi uroklarımda. Modullär bittiynän modullär görä bän kurêrım bu testleri, QR-kodlan uşaklar kendileri görerlär sora dooru cuvapları. A sölesene, testlerdän kaarä, derslerdän kaarä çıkêrsınız mı uşaklarlan, deyecez, muzeyä, başka erlerä gidersiniz, annadêrsınız mı onnara bizim adetlerimizi, bizim... Elbetki, bän burada isteerim sölemää, bizim 2023-üncü yılda, kıran ayın 23-ündä açıldı liţeyimizdä muzey, neredä herbir klaslan yakışıklı vakıtta, deyecez, herbir klas girdi. Biz oraya çok eksponat küülerdän getirdik. Bizim muzeyimiz artık çalışêr. Bekleeriz musaafirleri. Burada isteerim sölemää çok saa olun analara, bobalara, kim katıldı, kim işitti bizim istediimizi, deyecez da, bu bir lääzımnı iş, neçinki bu bizim istoriyamız, kulturamız, ani uşaklar lääzım bilsinnär. Senin bakışına görä, ne lääzım yapmaa ki bizim gençlär üürensinnär, olsun havezleri gagauz dilini üürenmää, unutmasınnar? Aşırıya da gittiynän, nereyi dä kısmet yollamasa, Bän sanêrım, ani ana dilini lääzım bilmää, lafetmää. Şindi biz göreriz soţsetilerdä deyecez da, Gagauzı в Германии da, neredä herbir devlettä var yaşayan gagauzlar. Onuştan lääzım lafetmää, lääzım bilmää bizim ana dilimizi. Ama ne soy te sevgi küçüktän. Sevgi ana dilinä küçüktän. Te sölesänä, biz belli ederiz bizim uşakların ana dilini bilmesinä olimpiadalarda. Bu yıl da geçti gagauz dilindä hem literaturada olimpiada. Sizin uşaklar ne soy pay aldılar? Çok mu hazırlandınız bu olimpiadaya? Biz hazırlandık çok. Beşinci klastan, altıncı klastan uşaklar pay aldılar. Neredä uşaklar söledi, zorlandılar. Test kolaydı, söledilär. Testlän zorluk karşı gelmedilär. Da yoktu zorluklar, ama ilk, deyecez, ilk payı, olimpiadanın ilk payı, lääzımdı bir şey ezberlemää, bir şey göstermää kendi yaradıcılıını, deyecez. Te burada biraz uşaklar, ama bakmayarak buna, bän hep o kadar deerim, onnar pay aldılar. Bu bir büük iş, herkezi yapamêêr bunu, herkezinä verilmeer bu, ama hep o kadar bän sanêrım, ani lääzım bu olimpiadada islää bir adımcık ana dilimizä karşı. Te sän şindi söledin, olimpiadada beşinci, altıncı klaslar. Sölesänä, olimpiadadan kaarä sizin liţeyinizdä geçirersiniz şiir konkursu ya da uşaklar beki kendi yaratmalarını okuyêrlar. Var mı bölä bir havezlik katılmaa? Bizim bütün ay biz geçireriz türlü konkurslar, şiir yarışmaları, üüretim, bilim aaraştırmak işleri, uşaklar, Ne isteer sölemää, katılêrlar. Uşaklar katılêrlar. Bän bilerim, ani sizin uşaklar şindi bu yıl Saveliy Ekonomovun adına bu yıl da sizin uşaklar da gittilär onun küüyünä, neredä o yaşardı. Konuştular onun kızkardaşınnan, bulundular muzeydä. Muzey zaametçisi dä annattı Saveliy Ekonomov için. Bu büük iş, deyecez, bir aaraştırmak işi sizin uşaklar yaptılar. Bilerim, ani konkursta da pay aldılar. Belli mi konkursun çıkışları? Yok, taa belli diil. Ayımız taa bitmedi. Ama çok havezlän Olga, üürenici bizim liţeyimizdän, havezlendi. Bu bir istemäk, deyecez, uşak kendi, da, uşak kendi istedi, alındı, dedi, yapacam, gidecez. Saa olsunnar, te Evgeniya Vasilyevnaylan barabar onnar gittilär, aaraştırmak işlerini yaptılar. Burada şiir konkurslarında da uşaklar halis büük havezlän alêr uşaklar küçük klaslarda. Ama biz er verärkän küstürmeeriz birinä. Herbirin var kendi nominaţiyasında. Savaşêrsınız hepsini notalamaa. Da, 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 metinnik vereriz. Hem dä bu yıl bizim üürenicilär pay aldılar GRT kanalında akţiyasında "Ana dilim". Ekaterina Afanasyevna, tölä taa bir soruşum sizä var. Çünkü çok yıl çalışêrsınız liţeydä, bilerim. Ama geler mi genç üüredicilär liţeyä, maasuz gagauz dilindä? Çünkü bilerim, ani havezlän gitmeerlär gençlär. Diil sade gagauz dili üüredicisi, ama başka, deyecez, predmetlerdä dä üüredicisi. Neçin bu iş olêr? Nesoy kaldırmaa bu zanaatın prestijini, deyecez? Ne lääzım yapmaa? Siz üüredici olarak. Şindi bizim liţeyimizdä bulunêr şindiki zamanda, deyecez, studentka, da, student, neredä praktikadan, şindi o bir aylık girdi, ölä aldı birkaç saat, çünkü bizdä etmeer üüredici gagauz dilindä. Burada isteerim danışmaa herbir 12-nci klasta bitirän üüreniciyä, başaran üüreniciyä, ani korkmasınnar. Üüredici zanaatı o Lääzım candan olmaa yakın uşaklara da. Olsun, hem dä en önemli, sevärsän uşakları, bu senin zanaatın. Lääzım sevmää uşakları. Bizim çocuklar göstererlär, ani programanın vakıdı etişer sonuna. Ekaterina Afanasyevna, ne isteersiniz sölemää bizim analara, bobalara, bizim uşaklara bu ana dili yortusuna karşı? Ne lafları, ne adamakları isteersiniz onnara dilemää? Saygılı analar, bobalar, hepsi vatandaşlar, kutlêêrım sizi bölä gözäl yortuylan, ana dili yortusunnan. Utanmayın lafetmää ana dilindä, sevin ana dilinizi. Sade o zaman yaşayacek bizim ana dilimiz, ilerleyecek, zenginneyecek. Bu kadar. Ekaterina Afanasyevna, sizä dä isteerim dilemää, olsun taa çok kuvediniz, haveziniz üüretmää, terbiä etmää bizim uşakları. Çünkü sizdän çekiler onnarın gelecek, deyecez, yaşaması, onnarın yolu, ne yoldan onnar gidecek. Analar, bobalar da büük iş yapêrlar evdä, ama onnar okula geldiinän sizin ellerinizdä. Onun için sanêrım, ani Allah verecek sizä kuvet dä, çalışacınız da, götüreceniz ana dilini, hem dä gençlär dä sizin örneenizä görä çekileceklär bu zanaata. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani bizim efirimizdä büün lafettik ana dili için, nesoy o üürediler bizim üürenmäk kurumnarında, nesoy oluşlar geçirilerlär. Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili üüredicisinnän Ekaterina Draknevaylan. Çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi, geldiniz bizim programaya. İi notada isteerim büün başarmaa bizim programamızı da, isteerim siiredäsiniz, nesoy gagauz uşakları çalêrlar gagauz gimnini. Sevinerim bän, duudum bu erdä, neredä pak soluk hem paalı dostluk. Burada bulunêr Vatanım benim, Bucak tarafım, Gagauz erim. Gagauziya benim, üüsek